Esiteks palju õnne, et saite Euroopa parlamenti. Et kas selline suur häälte saa küllatas teid? See on väga pehmelt öeldud. Et ei oodanud nii suurt toetust? Toetust ma ootasin, ma teadsin, et toetus on väga suur, aga ma kuidagi oskan teda arvudesse konverteerida. Aga mis te arvate, kes on nagu selline teie põhivalija või kes need kõik need inimesed olid, tuhanded inimesed, kes teie poolt hääle andsid? Ma arvan, et mu põhivalija on Eesti elanik, kes usaldab Keskerakonda. Nii lihtne see ongi. Aga mis te arvate, mis nagu üldiselt nagu Keskerakonna tulemus natuke nadimaks jäi, kui arvati vahepeal? No just praegu vastates ühele küsimusele ühes teises intervjuus mul tuli nagu see mõte, et kui me vastandame seda meie valimiseelses slooganit rahu, siis sõda, mille tegelikult kuulutas välja üks või kaks teist erakonda meie vastu, on kuidagi ahvatlevam inimestele. Kui sa sõdid, siis sul on ühine vaenlane, sa nagu liidab inimese ja nii edasi. Nii et selles mõttes kurb on, et see tulemus on selline mitte mandaatide arvu pärast, vaid sellepärast, et see on selge märk sellest, kuivõrd, no mitte, et lõhestunud on meie ühiskond, aga kui asartselt me üksteisele vastandame. Kui otse küsida, kas teil on isegi natuke võibolla kahju, et Savisaar sa teist vähem hääli või teil on pigem hea meel, et olite nagu temast edukam? Ma ei olnud temast edukam, sest igas intervjuus Edgar rääkis sellest, et tema ei lähe Brüsselisse ja sellegi poolest ta sai nii suure häälte saagi. Kui mina räägiks, et mina lähe Brüsselisse kandideerin, kui ma saaks 3000, oleks väga tore. Nii et tema on kindlasti minust kõvem ja jääb kõvemaks veel paljudes aastateks, ma usun. Aga keda te Brüsselis esindate? Kas just üks Eesti venelasi või Eesti nagu eestlasi, et kelle nagu põhi nagu kõne isikte seal olete? Jõu parlamendi kandidaat esindab Brüsselis Eesti riiki tervikuna eestlaste, venelaste ja neegritega, nii et siin pole mingit kahtlust. Aga mis on nagu põhiküsimus, et millega te seal tegelema hakkate või mis te plaanid on? No minu enda valimisplatform oli üles ehitatud sotsiaalsele problemaatikale, kuna ma olen olnud sotsiaalkomissiooni aseesimest Riigikogus 3 aastat. Ja meie põhisõnum on see, et on vaja kuidagi tasakaalustada üle Euroopa Liidu sotsiaalpoliitika. Ja see miinimum euroopalik pensioon on üks meie nendest punktidest. Aga tegelikult, kuna on ainult üks mandaat ja on hästi suur ja mahukas valimisplatform, siis ma arvan, et me istume koos kolleegidega, kes kandideerisid ja vaatame, mis sõlale jääb ja millega nagu tuleks tegeleda esmajärjekorras. Võib-olla on veel mingid teemasid, mis jäid nagu minu vaatenurgast nii-öelda välja poole, aga ehk ma siis pingutan. Aga ütleme, kas te veel paar tunni tagasi arvasite, et te saate Euroopa parlamenti või oli siis veel nagu selline nii-öelda, et tuli see üllatusena väga? Mul on see oma pära, ma täna juba rääkisin, tegin ka teile, et kui on vaja teha tööd, siis ma keskendun ja teen tööd ja ma ei mõtle selle peale, mis, tähendab, ma ei ennusta midagi, lihtsalt teen tööd. Nii et minu kalender lõppes 25. mail ja homme algab nullist. Aga edu teile, aitäh! Aitäh!